Akıl байлыгы тузмас байлык. Татар халык мәкале. Һәм янәдән сезнең белән акыл батыл тапшыруы. Бүген кабат катнашучыларыбызның белемнәрен сынар өчен җыелдык. Бүген безнең белән Аяз һәм Эмилия. Сәлам дуслар. Сәлам. Исәмисез, минем исемем Аяз. Мин 16-нчы гимназиядә 5-нче сыйныфта укыйм. Минем иң яраткан фәннәр математика һәм физкультура. Физкультураны мин яратам, чөнки безнең дәресләр күңелле уза. Математиканы мин яратам, чөнки безне укытучы әйбәт аңлата һәм миңа җиңел аңлашыла. Мин хоккей белән шөгыльләнәм. Безнең команда исеме Зеланд. Biz Казанда һәм башка шәһәрләрдә төрле турнирда катнашабыз. Минем исемем Губайдуллина Эмилия. Миңа 11 яшь. Мин 16-нчы гимназиядә 5-нче сыйныфта укыйм. Минем иң яраткан фәнем татар теле, чөнки ул минем туган телем һәм мин әни белән әти белән татар телендә сөйләшәм. Яхшы, берәр нинди шөгыльләрең, хоббиларың бардыр бәлки? Әйе, мин карате каратега йөрим. Карате белән шөгыльләнәсеңме? Әйе. Карагыз әле. Дусларым, сезнең белән таныштык, уеныбызны башласак та була. Уен 4 турдан торачак. Иңелек беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырагач, катнашучы балны үзе куя. Аннары җавап вариантлары тәкъдим ителә. Чиратлап алар сорауга җавап бирә. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы исәбенә була. Дөрес булмаса, бал алына. Беренче турда 3 сорау. Максималь бал 30. Бүген без сезнең белән төрле җәнлекләр, кошлар, үсемлекләр, чәчәкләр турында сөйләшәчәкбез. Әзер булсагыз, игътибар, беренче сорау. Кайсы агач Россия символы булып тора? Сорауга беренче булып Эмилия җавап бирер, шуңа күрә балны да ул беренче куя. 10 бал. Эмилия 10 бал куя, Аяз? Мин дә ул куям. Әлбәттә инде Аяз Эмилиядан ким куям, шулай бит Аяз. Яхшы. Әйдәгез хәзер җавап вариантларын карыйк. Усак, кайын, чыршы, карагай, үрәңге. Җавап бирергә әзермесең, Эмилия? Әйе. Тыңлыйм сине. Карагай. Эмилия карагай вариантын сайлады. Аяз кайсы вариантын сайлады? Әйе, мин дә карагай уйлыйм. Аяз да карагай дип уйлыйм диде. Яхшы. Дөрес җавап чыннан да карагай. Чөнки нәкъ менә шушы ылыслы агач урманнары бик күп территорияләрне алып тора. Россиядә аның 11 түрі очрый икән. Моннан тыш әле ул төзелештә дә бик киң кулланыла икән. Дәвам итәбез. Икенче сорауга күчәбез. Бу исә бик җиңел сорау. Муса Җәлил нинди чәчәк турында шигырь язган? Бу юлы инде беренче булып Аяз җавап бирер. Ничә бал куясың, Аяз? 8. Бераз гына икеләнәсеңме әллә, Аяз? Әйе. Яхшы, мин сине аңладым. Эмилия ничә бал куя? 10. Эмилия барыбер 10 бал куям ди. Менә бит. Яхшы, әйдәгез хәзер җавап вариантларын карыйк. Роза, ромашка, лилия, ландыш һәм күгәрчен күзе. Аяз, җавап бирергә әзермесең? Әйе, әзер. Җавап биреп кара әле. Мин ромашка дип уйлыйм. Аяз ромашка вариантын сайлады. Аның җавабын кабул иттем. Эмилия кайсы вариантны сайлый? Ромашка. Эмилия да тыйнак кына итеп ромашка дип җавап бирде. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Дөрес җавап. Менә экраннарда Муса Җәлил чыннан да ромашка дигән бик матур чәчәк турында шигырь язган. Ул шигырь ничек атала әле? Кызыл ромашка. Аяз һич шикләнмичә кызыл ромашка дип җавап бирде. Әфәрин, нәкъ шулай. Ни өчен кызыл китап кызыл дип атала? Эмилия чират синдә иде. Шуңа күрә балны синнән сорыйм әле башта. 10. Эмилия 10 бал куя, Аяз? Мин дә 10 куям. Аяз да 10 бал куям ди. Катнашучылар үз көчләренә ышана.
Hozir men ularga javob variantlarini yozdim. Qizil u qo'rqinchli belgisi. Qizil motor tus. Bu kitobni o'ylab chiqaruvchi qizil tusni yaratgan. Qizil qon tusi. Ham qizil tus e'tiborni jalb etadi. Emiliya javobini tinglaymiz. Qizil e'tiborni jalb etib. Emiliya qizil tus e'tiborni jalb etadi deb o'yladi. Yaxshi, uning javobini qabul etdik. Oyaz necha o'ylaydi ekan? Men o'ylayim qizil qo'rqinchli belgisi. Ayyo Oyaz qo'rqinchli belgisi deb o'ylaydi. Uning javobini qabul etdik. Adres javob birinchi variant edi. Durustanda qizil tus bu sharafda qo'rqinchlilik belgisi bo'lib turadi. Chunki bu kitobdagi hayvonlar o'simliklarga yer yuzidan yo'qqa chiqib qo'rqinishi ya'ni. Shuning bilan birinchi tur bizda tugallandi. Haliga esa bulayroq do'stlar. Oyazning 28, Emiliyaning 10 ball. Aydagiz hozir ikkinchi turga kirishib turadi. Birinchi bag'anada sizga turli joniyalar turkumlari, ikkinchi bag'anada shu turkumning vakili berilgan. Sizga ularni to'g'ri keltirishga kerak bo'lacak. Oyaz javob berishga hazırmısın? Hazır. Tanıyım seni. Böcekler, şikirtke, jir su hayvanlar, baka, kuşlar, şibi, balıklar, akula, sirlevşiler, kelte. Kelte deyip cevap verdi Oyaz. Onun cevabını kabul ettik. Hazır Emilia'nın şirada. Siz sana Emilia. Böcekler u şikirtke, jir su hayvanları baka, kuşlar şibi, balıklar akula, sirlevşiler kelte bula. Sirlevşiler kelte bula deyip cevap verdi. Şulay yok Emilia bizde. Adres cevaplar bana şulayarak yanları. Böcekler vakili şikirtke. Yer su hayvanlarınınkı baka, kuşlar şibi, akula u balıklar türkümüne, kelte sirlevşiler simyalığına qaraydı. Mine şulay bizning bu turda Oyaz da Emilia'da 5 bal topladı. G'umum ise bulayroq Oyazning 33, Emilia'ning 15 bal. Olda bizni 3-chi tur kutadi. Üçüncü turda da 3 so'rov bo'lacak. Javob variantlari orasida birisi ortiq. Shu variantni so'zlarga kerak-da. Javobni berav huquqi shulay yo'q qatnashuvchilarning o'zida. Boshlaymizmi do'stlar? Eye. 3-chi turning birinchi so'rovi. Emizuvchilar. Bu so'rovga birinchi bo'lib Emilia javob beradi. Necha bal qo'yasan, Emilia? 8. Emilia 8 bal qo'yadi. Unni tugilmay? Yo'q. Yaxshi. Oyaz necha bal qo'yadi? Men 10 qo'yam. Oyaz har vaqt o'z kuchlarini ishonib 10 bal qo'yam deydi. Hozir men sizga javob variantlarini taqdim etaman. Kit, it, pingvin, arslan, keje. Emilia qaysi variantni saylagan ekan? 3-chi pingvin. Emilia pingvin deb o'ylaydi. Uning javobini qabul etdik. Oyaz qaysi variantni saylagan ekan? Men de pingvin deb o'ylayman. Oyaz da pingvin u emizuvchi tugil deb o'ylaydi. Yaxshi, javoblarni qabul etdim. Kit, it, arslan, keje borasida emizuvchilar. Pingvin narsa ekan. Ayta olasizmi? Ege. Kuşlar. Oyaz birde ikkilanmay qushlar deb javob beradi. Shundan da pingvin u qush. Demakdir javob 3-chi variant. Pingvin. Davom etamiz. Ikkinchi so'rov. Qishlovchi qushlar. Bu turda balni birinchi bo'lib Oyaz qo'yadi. 10.
10 bal koya Ayaz. Emilия? 10. Emilия da 10 bal koya. Edegiz cevap variantlarına göz salın. Şıpşık, Turgay, Soyskan, Tukran, Ugerşin. Oyaz, uyladın mı? Әйе, Qaysı variantını sayladın? Turgay. Oyaz, Turgay variantını saylagan. Yaxşı, onun cevabını kabul ettik. Emilия qaysı variantını saylagan? Turgay. Emilия da birazına ikilenip, şiklenip Turgay deb cevap berdi. Yaxşı, cevaplarını kabul ettik. Nedir cevap? Şundan da ikinci variant Turgay idi. Şipşik, Soyskan, Tukran, Kugashin yıl boyu bizning bilan. Emine Turgay salqinni yoratmayaqi. Alabek orayım iken, жылы yoqlarga yol yeterga keti. Hem 3. turning so'nggi so'rovina da kelib yetdik do'stlarim. Bu so'rov jendeklar ham qushlarning yashash ravishi turida bo'ladi. Tungi yashash ravishi olib boruvchi joniyalari. Birimni beylarga sening sherat Emilия. Necha ball qo'yasiz? 5. Necha? 5. 5 kuna ballmi Emilия? Әйе. Ko'proq qo'ya olmaysizmi? Yaxshi. Oyaz necha ball qo'ya? 9. Oyaz da 10 ball qo'ydi, demak, u da birazgina shiklana. Ko'rasin qo'tolg'i so'rov. Aydagiz javob variantlarini qaraylik. Yorqanat, Suri bo'ri, Ushiy, Yobalaq, Kirpi. Emilия, qaysi variantni saylaysan? Пыши. Emilия Pushiy variantini saylagan, demak, biz uning javobini qabul etdik. Oyaz necha bo'lar ekan? Мен de Pushiy olayım. Oyaz da Pushiy variantini sayladi. Yaxshi, durustmi ekan? Alla yo'qmi ekan? Hozir bilashamiz. Bu so'rovga durust javob Pushiy. Pushiylar tunda yo'qlaylar. Yobalaq, bo'ri, yorqanat, kirpi ko'pincha tungi yashash ravishi olib boralar. O'g'ada tinglashib. Şunun bilan 3. turimizni da uzib ketdik. Bizning bu turda Oyaz 29 ball, Emilия 23 ball to'pladi. Umumiy hisob bulayroq. 62 ga 38. Shulay deb natijalar bilan tanishdik. Hozir bizni 4-chi turda. Bu turda men har qatnashuvchiga she'ratlab 10 so'rov berishayman. Her bir so'rovga o'ylarga 3 sekunddan ko'proq vaqt bermayman. Shunga ko'ra bir shig'irga ham yolg'ishirga da mumkin qatnashuvchilar. Shulay deb biz bu turda har bir qatnashuvchiga 10 so'rov beramiz, ham har bir so'rovga 1 ball. Anlaşıldımı dostlarım? Әйе. Oyaz, sen hazırmı? Әйе. Olaysa gittik. Yığılğaç diz boşlarına indi bilen koyalar. Подорожник. Dürüst bak ayakrağı. Qaysi qush yoltiroq aybirlardan kolleksiyachiya? Bilmeyim. Soyskan bo'la olasiz. Menga o'simlik bilan abi bobay üf deb o'ynaylar. Одуванчик. Әйе, tuzg'anoq. Qaysi shenlikning qo'shamati qalay? Куян. Dürüst. Qishın mügüzlerin soluşu shenlik. Паши. Pushiy dürüst. Shipshiklar tizilib jilyoqdan qaytami? Yo'q. Dürüst. Olma qayda o'zi? Bilmeyim. Olma qaçda. Jekini kish ham erdan o'lanlar yuvish bo'lani ishi. Rasa. Әйе, dürüst, shiq tishi. Pisi, yirtqichmi? Әйе. Dürüst. Tovushma qaydan, javobini top. Yolt yoltiray, yerning üstü qaltiray. Bu bilmeyim. U yashin bu Oyaz. Hem Oyaz bizning bu turda 7 ball to'pladi. Aferin. Hozir she'rat Emilia'da. Hazır mısın Emilia? Әйе. Olaysa ketdik. Qaysi o'lanni yumuq ko'z bilan da tanib bo'ladi? Qishtqan. Dürüst. Qaysi qush eng kichkinasi? Колибри. Dürüst. Qaysi sheshak yordamida yorata deb bog'alar? Ромашка. Dürüst. Qaysi janlikni qomit oyoqli deylar? Аю. Dürüst. Qaysi janlik oyoqlari bilan butoqqa ilinib yo'qlaydi? Ярқанат.
Yarkana, dürüst. Turnanın ayakları uzun mu? Әйе. Dürüst. Kura jilegi koyda usi? Урманда, иде, Kuz, dürüst, kulakta. Ул ак төстә, әгәр төшсә, юллар күренми. Туман. Туман, дөрес. Кәвә кушы эшә беләме? Юк. Дөрес. Табышма гайдам, җавабын тап. Ипи түгел, су түгел, авыр түгел, аз түгел. Ансыз яшәү мөмкин түгел. Һава. Дөрес. Эмилия бу турның барлык сорауларына да дөрес җавап бирде һәм 10 балл топлады. Әфәрин дусларым. Гомуми уен нәтиҗәсе буларак Аяз 69, Эмилия 48 балл топлады. Бүгінгі сұраулар жеңілдерден болмады. Жауапларыңыз үшін рәхмәт сізге дусларым. Тамашашыларыбызны алға табада білім мейданында күш сынашырға шақырып қалам. Акыл батыл тапшыруына рәхим итегіз, үз білімегізні сынағыз. Келесі атнада ұшырашқанға қадар сау болыңыз! Сау болыңыз!